Kardom. Karbi rat do-an aphan nelitum matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along ta ilitum sarlamthe aputhak le chethan-ik lonang. Bonseta pini abangke ilitum Karbi asarlamthe ta kali, mate English asarlamthe ta kali. Pini ilitum chethan-ik lonang Japanese atum angbong isi kachethangpik asarlamthe. Asarlamthe ke lapu henlo. Nana Korobi Yaoki. Lam lalo pote lapusonpo ilitum alam pen ke. Phong throksi klonon, phong nerkep thurnon arjamnon. Laphansi pudam lake pulo. Nangli abatai batai un-edet, klobuplo un-edetlo pusita ning cheparibiri, thurbomnon, klembomnon pu aphansi kepudam. Japanese atum labangso asarlamthe lapu-anlo ardi kipi, alanglitum aning angthin avi along amatsi dokok pule ilitum pudam un. Athema alanglitum laso aning kamatha pensi jat asai ta keklemklem. Chokam ahin punon, mate toklang ahin punon, mate kaprek kaprek ahin ta labangso kedo alanglitum keklem un-edet puta o-edet, ning chepathebom un-edet, chechakbom, klembom, klembom, laso ajakong abang do alanglitum. Athema aning arlosi kamatha ko, mate laso asarlamthe aphan ardi pipi ko ansi alanglitum abang jakong dokoklo. Lasi suri, batai suri isi le un-edet pusita alanglitum abangke lasonsi do-ikkoklo, laso ajakong do-ikkoklo. Klemponbom, klemponbom. Si ilitum Japanese atum abangke kopusonsi pan kam klemveret unverlo, mate sai klemveret unverlo latum ho. Puke labangke alanglitum laso kamatha, laso aphan amantro pu ta puchoklo, alanglitum lapu kardom ason laso alam, asarlamthe abang ardomdetlo, lapu dengdetlo, ning kangsam pen lapen ning ahok pen lake itum klemvek nangpo pu kamatha pensi laso asarlamthe aphan alanglitum ardi piverlo. Lapusi ili pini Japanese atum akhei abangke chingthurpiklo, pirthe do-an ta alanglitum ta isi keplangpik, kephipik adet cheman-ikdetlo. Kurvangthu.